Pathian bia cawnnak in caan kan vun peh ṭhan hna lai. Nihin hi a zarh linak a si i Isaiah cauk kan cawn lio a si. Kan cawn ciami, kan zoh ciami tawinak te vun langhter duh hmasami cu a ngan pakhat in 39 hi kan zoh tikah Israel mi hna an sualnak, Pathian nawl an ngaih lo i Pathian dang hna an biak ruangah Pathian nih dantat nan si lai tiah profet Isaiah hmangin a chimhmi hna le cu sualnak ruang i dantatnak lak zongah cun Pathian nih ruahchannak a pekmi hna nan cah ruahchannak um ko dah kaw ti a chimhmi hna kha a tlangpi in a ngan pakhat in 39 chungah hin kan hmuhmi a si. I nihin ah hin a ngan 40 in 55 kar i kan hmuhmi Babylon sal i an can chung i Isaiah nih a chimhmi hna Pathian bia kong kha kan zoh hna lai. A ngan pakhat in 39 chungah nan sual ruangah dantat nan si lai tiah a ti hna bantukin Babylon ah sal ah an tang taktak. I 40 55 karlak ah hin cu chung i Isaiah nih a chimmi a si. Cu Isaiah nih a chimmi lakah cun Bawipa sal timi the servants of the Lord timi hi biapi in a chimmi a um. Mah cucu kan vun zoh hmanh lai i Bawipa sal kan timi hi Messiah kha a chim duh lengmangmi a si ti si. I a ngan paruk pasarih pakua pahlei khat kan zoh tikah khan Jesuh Khrih a chuahnak kong Messiah kong kha a rak chim cang. Sualnak ruangah dantat an si ko lai nain an caah khamhtu annih a bawmtu hna kha Pathian nih profet Isaiah hmangin a rak chimhmi hna kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Hi caah cun 40 in 55 karlak ah hin Babylon i sal i an um tikah Israel mi hna luatnak a phorhtu hna bawipa sal kong hi a phuanmi a si. Cu bawipa sal cu hika zawn ah hin pali in a chim i mah cucu a ngan 42, 49, a ngan 50, 52, 53 kar ah hin pali ah hmun li ah a chim i cucu zeitindah an auh kan ti si ahcun the servant song tiah an ti i bawipa sal nih Isaiah nih cu Messiah kong cu hla in a hlawi kan ti lai cu cu kong cu kan hmuhmi si. Cu pali cu tawite in zoh khawh kan vun i zuam hna lai. A pakhatnak cu the first servant song ti an ti i a ngan 42 a hme pakhat in pakuanak zawn ah hin a biapi in a vun langhtermi a si i zeitindah min an pek kan ti si ahcun thlarau in a khatmi sal tiah ti si. The spirit filled servant tiah an ti. Hi thlarau in a khatmi sal hi a bia kan zoh tikah kan hmuhmi cu ka thim i a cungah ka lung a tlingmi a si tiah Isaiah bia kan hmuhmi um. I cucu Matthai pathum hlei sarih Jesuh Khrih tipil innak ah cun a hme hlei a ngan 12 zongah kan zoh tikah Jesuh Khrih ah khan a hun tlinnak kong kha hika zawn ah kan hmuhmi a si. Phundang kan chim ahcun kha Bawipa sal kan timi kha Pathian nih a mi hna Israel mi hna luatnak ding ca i a thimmi a cung i a lung a tlingmi a si i a vun pehmi cu a ngan 42 a hme pakhat bi nak zawn ah a timi cu ka ṭhawnnak in ka khahter tiah a ti. Hika zawn ah hin Mirang a hmanmi ahcun I have put my spirit upon him tiah a ti. Ka thlarau kha a cungah ka chiah kan ti lai cu fawinak cun thlarau in a khahter. A ruang cu hika zawn ah a rian zeidah si kan ti si ahcun mi vialte cungah dinnak a tluntertu a si lai ti si. Cun ceunak a tluntertu a si lai i mitcaw khua an hmu lai i thongtla an luat lai ti hi pakhatnak Bawipa sal i hla in a hlawimi ah kan hmuhmi a si. Isaiah 61 i cucu Jesuh Khrih nih rianṭuan hram aa thawk ah Luka a ngan pali kan zoh tikah Nazareth biaphuan ti an ti. Nazareth Manifesto zongah kan hmuhmi a si i cucu a pakhatnak hla thlarau in a khatmi Bawipa sal i a rianṭuannak ah kan hmuhmi a si. I cu Bawipa sal cu kan zoh si si ahcun Messiah a si i vawlei ah hin dinnak a tluntertu a si lai ti si. Vawlei ah lih le hrokhrol le ningcang loin khua an saknak hmun ah hin dinnak zatlak in rianṭuannak buaktlak in rianṭuannak kha a aupi lai i cu dinnak a aupi tikah cun a ti thil pathum in a langhtermi um i a pakhatnak cu nemnak in cu dinnak cu rian cu a ṭuan lai ti si. A au a khuang lai lo, zatlang lam zongah thang urmar in biachimnak a tuah lai lo ti. Pathian biatak tu kha a phuangtu a si lai ti a si. A pahnihnak cu zaangfahnak lungthin he cu dinnak rian cu a ṭuan lai ti a si. A derthawmmi cungah khan nem tein a um lai i bawmtu a ngei lomi kha a zaangfah hna lai ti a si. A pathumnak cu lungsaunak in cu dinnak rian cu a ṭuan lai ti a si. A lung a dong lai lo. Cun a tha zong a chia lai lo. Vawlei cungah dinnak kha a hmunhter lai tiah a ti. Cucu a pakhatnak Bawipa sal i hla in a hlawimi the first servant song tiah kan timi prophet Isaiah nih Jesuh Khrih i a rianṭuannak ding kong le Jesuh Khrih i kan ca i a intuarnak ding kong kha a kan chimhmi a si. A pahnihnak the second service song ah hin Bawipa prophet tiah kan ti lai phun kan chim ahcun the prophetic servant tiah an ti. Prophet nih bia a chimmi ka chimmi hi ngai tuah u ka bia hi ngai tuah u tiah a ngan 49 a hme pakhat ah a ti. Hihi prophet pawl nih an chim lengmangmi ka chimmi bia hi keimah nih ka chimmi minung holh sawsawh minung bia sawsawh si lo faw hi Pathian nih a ka chimtermi Pathian fialmi rian a ṭuanmi ka si tiah authority ngei ngai in prophet nih Pathian bia a phuannak kha hika zawn ah a langhtermi a si. I cucu Pathian bia cu Hebrew kan zoh tikah a ṭhawng i a harmi vainam le cantiang he zong a hei tahchunhmi khi si. I cu Bawipa sal i a rian cu hikan prophet i a rian ah hin kan zoh si si ahcun a muimi vawlei ah ceunak a tlunter lai. 49 Johan pakhat kan rel tikah Jesuh Khrih vawlei ah a rat tikah ceunak phortu a sinak amah cu ceunak a sinak kha a langhter i Jesuh Khrih ah hun tlinnak kha kan hmuhmi a si. Saltangmi hna caah luatnak thawngṭha kha a phortu a si lai. Cucu kan vun chim cangmi si. Luka thawngṭha zongah a ngan 61 zongah kan hmuhmi si. Cun lungdongmi le thlanglamhmi hna kha caah khan hnemhnak le ruahchannak thawng a phortu a si ti kha hika zawn ah a pahnihnak i hla kan hmuhmi a si. A pathumnak kan zoh si si ahcun zeidah kan hmuh kan i si a ngan 50 a hme pali in 11 ah nawl ngaimi sal the obedient servant tiah ti. I cucu Messiah Bawipa sal cu duhsah tein a thawknak ahcun thlarau in a khatmi a si. Prophet a si. A dot thumnak ah hla in a hlawimi cu hi Bawipa sal Messiah cu nawl a ngaimi a si tiah a ti. Hika zawn ah kan hmuhmi a ngan sawm ah kan zoh tikah temhtuarnak le hlawtnak lak zongah Pathian nawl kha a zulh. I cucaah cun a timi cu 50 a hme panga paruk kan zoh tikah a ka tumi kha ka keng ka chit ko hna a ti. An ka serhsat tikah ka kham hna lo. Ka hmai i cil an ka chak ah khan zeihmanh ah ka, zeihmanh ka ti hna lo tiah a ti. Chim duhmi cu Pathian nih a fialmi nawlngeihnak kha a dih dongh tiangin zulh aa zuam. I cucu bawi pasal nih cun Pathian nawl a ngaih tiah kan ti tikah hika zawn ah a vun langhtermi cu Israel mi hna nih Pathian nawl an ngaih lo ruang i dan an tat hna nak le cu an sualnak ruang i an in an tuarnak he aa ralkah in bawi pasal nih Messiah nih cun cu nawlngaihnak cu tling tein a zulh tinak kha a vun langhtermi a si. Filipi a ngan pahnih kan zoh tikah Paul nih a timi cu sal sinak kha aa lak, mi toi ah aa dor i nawlngaihnak lam kha thih tiangin a zulh, vailam cung thihnak kha ti a si. I cucu Jesuh Khrih ah khan a hung tlinnak kan hmuhmi a si. I Bawipa sal nih hin kan zoh si si ahcun a nun kha awṭawm lo tein pek a sian. Cun misual mi kha an inn ding a innpi hna tiah a ti. Johan thawngṭha kan zoh tikah Jesuh Khrih kha a hei cuanh tikah a ngan pakhat a hme 29 ah zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi tiah a hei timi kha kan hmuhmi khi si. I cucu kan zoh si si ahcun fakpi in an hrem sinatein dai tein aa in ko tiah kan timi kha si. Bia kaa khat hmanh a chim lo. Thah awkah an kalpimi tuufa bantuk le a hmul meh awkah an hruaimi tuu bantukin awn au lo tein a um ti a si. I cucu nawlngaihnak kha tling khitkhat in Pathian nawlngaihnak aa nunpimi kha hi a pathumnak ah hin kan hmuhmi a si. A palinak le a donghnak ah kan zoh si si ahcun ingtu sal kan timi the suffering servant kha a si. Hi ingtu sal kan timi hi a bik in Isaiah 53 ah hin kan hmuhmi a si. Ingtu sal kan zoh tikah Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 ah khan Prophet Isaiah nih a rak chim cangmi a si i cucu Jesuh Khrih kong ah khan a si. I a tlangpi hika zawn ah hin pathum in kan hmuhmi a um i Jesuh Khrih cu hodah a si timi fiang tein a langhter. The identity of Jesus timi a langhter. Hika zawn ah a ngan 53 a hme pali in paruk kan zoh si si ahcun kan sualnak ruangah tuk le hrem aa huah i vailam cung thlai le nihsawhnak a tuarmi kha a si. Hi a ngan 53 hi a hme pali panga paruk pasarih kan rel a si si ahcun tling deuh in rel khawh a si caan a sau lai caah kan rel lengmang mi zong a si vun rel ṭhan hmanh a si law kan mitthlam cuan awk ding ca. Sualnak a tuah bal lo nain lih a chim bal lo. Misual hna he rel chih a si. Kan sualnak kha misual bantukin aa phorh aa in ti kha kan si. A pahnihnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih vawlei ah a rat hnawhchan le a rianṭuannak kha a langhter. The purpose of his work tiah ti a si. Kan sualnak hika zawn ah hin kan sualnak kha vailam cungah a kan phorhpiak ti si. I cucu Bible kan rel tikah fiang tein a vun langmi a si i a pathumnak kan zoh si si ahcun Pathian nih Israel a kamhmi hna khamhnak cu misual nangmah le keimah ca zong ah hin a si timi hmanthlak a langhter i the promise of salvation ti hi a langhter. Jesuh nih vailam cung i a intuarnak thawngin kannih zong khamh kan si timi hmanthlak a langhter i Pathian nih thlan in a thawhternak i sunparnak sang bik a pekmi kha kannih zong kamh kan si ve ti hika zawn hin a langhtermi a si. I cucu Isaiah 53 khi a hme pali in paruk tiang ṭha tein kan rel a si si ahcun cun a dihlak in kan rel a si si ahcun hi hmanthlak hi fiang tein a langhter i Bawipa sal tiah a ti tikah hika zawn ah hin a chim duhmi cu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca i a intuarnak thawngin khamh kan sinak kannih a kan khamhtu Messiah kong kha hika zawn ah a kan chimhmi a kan hmuhsakmi a si. Hmaizarh ah Isaiah nih a phuanmi biaknak taktak timi sal in an luat hnuah cu sal i a luatmi hna nih cun zeitindah Pathian an biak awk a si ti kha kan zoh ṭhan te hna lai. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.